Ngā tātou te talo. Sauni mātou lo mātou tu e whalongolongo I lau fionga pa wina. Lea lava pa unga lo mātou ali ie mātou te mo mia. Se I o mātou whalongolongo ai ma le langona o lau upu. O tangata lava ia wana o se leo se ave fe au o lau fio. Lea li ie. Ia alu lau upu malemana I ngoto ipo I o mātou loto. Ia mātou langona lea li ie. E ala I le nganga pa ia lau fio lo mātou tua. Lo lava swapa Yesu o mātou ole ma mala o tuai. Amen. Ro tātou wawai atu I le vai aso, lo manai le, whamana tuino le aso. Kirismasi po le aso, na whanau mai ai lo tātou wali o Yesu Keriso. O le mafuanga po le nā, ua mafua I o nā. Ia isa manatu e, tautalangia le a mtaupu le nei a piapi. A o le luka o lona mtaupu e lua, o lona whai upu e fitu. E maua ai se upu, mo I tātou I le nei a piapi. A whai u maua lau, spaia I le bangaria luka o lona mtaupu e lua, o lona whai upu e fitu. A u maua tātou whai tau pātasi ai, ia. Wala tau te le opi pale tali ai malo. Whaingo fie lama le tātou tau pule nei a fiafi. O tau po le fale mo Yesu. O le fale mo Yesu. E ona iai le nei vai tau ma le nei vai taimi. Ua a mata na whātau me alofa tangata. E lātou te fōina I whanau, e le ngata fōile fōina I sa tangata, wo e manatu alofa iai, e le ngata fōile po le alava le mamau fōi o sa mea, o iai sa tangata te alofa iai, wo moli ai o alofanga. I le nei vai aso, ma le vai aso fōi I asau, ono lo manatu ono o Yesu, o le ri o le ola. A le mataupo te fia tau talangia I le nei a fiafi o le fale mo Yesu. Tangata uma, e sa ili asa me te tauna no fuai. Amen. A oge le kaimi e vevesi ai tangata e sa ili se fale e no fuai. E leo se mea whaingo fie. A laku le fale a parmere, me wa ma, su e polo krede, a ma. A le ngata foi lea pe sili, sa ili se fale a single home no foi ai peitai wa alu lungo le tau o me uma o tau fale le rent ele ko mo se fale ko lu poku mo il ngai vai kau mar ngai vai kai me lu afe square feet square fuku i se afe I ba se lau pe afe ba se lau lu afe se lau alu ngai lungo ai lo sa ili pe po pesa me ka kaungo ngo pol tangata e o ai o tatou tangata I nei vai tau lo sa ili foi tau ona fa tau se fale e no foi ai sa nanga foi o fale e malu ai yo e pui ai foi yo amen e paianga alu ngofo ai so se mea ka alu ngofo la lo la au e pai fonga e ngofo me peke sa fai lungo lele peke sa fai lungo mama pe ngo masanyei no kelo sa mo ilaso ala ko mama ngofo ai lungo mama pe ongoge pe o ka ko baba ai le beach pia fia kele ka ngofo nga ai long fale kongo ye bel e la inga ki moya ye ya kungu e ko unu sino mama lulu a ka kaua nga fai se fale mo oe o le whanau mo le tangata te alofa iai. Praise the Lord. I lao na po sa ili tangata se me no ai i le fofua mai ma le angai mai o tangata e no nofo iana i anga e no nofo I lalo la au
A mau le anga o se mele lei le ngā e ngofo ai wa e malu ai ngā. Malu mai ki munga, malu mai ia wha, malu mai le ko uro o le kiona. Sa moa e pa le kele nyanga. I sa moa. A sa moa e kele la au ti kele pe yo le ao le la au o le ao. Pe yo ngā suru wha i e le kele o nisi kangaka. E o i ngā e malu ai ngā. O se la au ke le ma pala. Ai ngofo i lalo me ka o le lapa o le la au. E malu ai. O le kalala mai ia. Ko ngofo mo mako fau ai. I wa o le kangaka fanga pua se kulou. Le fa pon. E le fangua ngai ke leo le me. E lo pa. O le a ola le ke mie. La o fanga le o makua. E alu la le o makua. Aki me ka o le mo. Ai se le mala balanga upu. Nga saule kalngoa mai ke au pe kalngoa ia yungi. Ile mo. O nga aki le o makua me ka o le mo. O le fale nga o le kua. Te kulou. Nga le aki le mo. O le lona le ia kua. Ele alu se vai a mankua. O le kua. Fia kele le vai vai. A o nga. La fa nga o le kua. Te kulou. O le au makua, o nga le akile, le vau. Ma wha puku uma vau ia, i se mea e loe le pua, e maku. Ke vaela iai wa kongo le pa. E masangi lau maka ia. E aki ele au makua. Le la au leo o le pua i tia e loe isi o kou le la au leo. E aki fo le maukofu. A aki la pe se ia maa. O ka kou wha akasi ala ia i. Ele nga kale nga, pe koso mai meo au lama. E wha pukua i mele kasi. Ele au makua. Wa laka o kaimi. Ke vai lei. Na laku leo le kua. O wa sua leo o ngā kukongo leo. O le mau leo. Na me kule walu i lunga whapea. Walu i lunga whapea. Koso mai e ingi ngai la meo la au mama. Maku uai. A mauru ai lai kongo le kua. Wa hoi lau wa. Wa whau ngei le. Au lama o la au o le vau le pue saima me se al pue saima me le pue o koso e mo aki ai ngai pa ala ko lo pua o le umaku o sua la o nga kum ngai vai le a makalo no fai fa ku lo e mo pue pua nga la sa unye e fa nga ka ulo le menga o le mo a ola le kemi kupol me le la makua o nga o ka ulo le makoi o ko la laka si o le bele na aki ele mbokul kwa be o pasa bo ngas o ese nge yaso ke la ko se pa si maya wa fa nga o se se kwa te kulo a sola e fai le mera ele kwa o le mo lo winga la lauta kau fa makala ele manatu le tangata e fau se pale ai pe o mai se sabo inga o po o fai ele au makua le mele fa kulo lo fa pe o le manga ye o le me pa kilo se u mangela o mai fa por kolo o po a se ala maka ko kong o le ma fanga ko e malu ele sa o ye kim ele sa o ye su ai malu mele ka o le mau po te kulo ai o mangaku le kangaka o fau le ngo le mangu le me ngo foi ai lo mo la pausa be fa pela o lo fau aku o ku mai ma ngai pe ia o le mau le ke lo a ngo fau le fa le o ku o nga ai le ngi po wa pe ia le mau longa la poko mo longa la papenga se longa la ba ku longa po nga ese lola ia fa mai lorka o ele se mau la mele o le fale e musu la ka o le mau langa o le mengo foi po se kulo mo foi la makua ma lo kolo
Au kaungi o le fale. Amene. Ke loa o le fale o se mea au ngā kere. Se yo o mai la kei me o le bebesi o a whā i Samoa. Ke loa le isi lea fale piko sile o suku wha iei ka ngaka le fale saa. Kaluai. Malosi, koe malum pui puia ma lele. O ke loa wa ke lea wha o ke iei i Samoa. O iei le ofa ma le vau, maisi a wha i onku aku, le wha o le ongu. Te i wha solo mea e ke lea wha i luma mai, le wha o le tusi. Ke lea wha o iei. A le mele sa ili e tangata o le fale. A le tātou mta upu nai le leia fiafi. Fale mo Yesu. O le fale mo Yesu. Le la o ia le kaimi o malanga Maria ma Josefa. E o I peke le ema o le whakongu e kaunga di sikala o makangaka. A o whai kau le mele. Whai kau le mta upu lea koe whai kau ia Mateo I le o le mamao le mengu o mangu o Nasareta e o mai e le ngali I lea. Ai o mai a o I lalo I Bethlehem. Ni mamao. O la me walenga o mai a mai lunga I o. E ka kawanga Yesu si me inga e li skala ai. Ai o ali skala I lalo I Bethlehem. Ne mo moa o kei loa o le o la ua o tangata e tutupu mai le ainga o Tabita. Ia o I le Bethlehem o le pongai leo o le ainga o Tabita. Amene. E le ngata I lea al valoanga Mika Bethlehem e titi oe I le afe o nuo Utah. A ua whanau o le tama. Moa. E whai o ia ma whai pule. O le tupu mai anu mua. O le tangata lea. O Yesu lea wa whatau I aile. Por polanga lea. Amika. O nei na whati ngā Maria. A lea o sa ili sa whale tali malo. A lea kau ke whai kau aku. Whai mai o sa ili o tu tumu ma whale tali malo. O lea isi whale ama noa. A whale hoi tali malo. Lesi au ngā kele kei ne ka kia whai malanga ai. Pe o hoi ka whaunga. E mo mia le whale tali malo. Ka kia kia o iai. A le maua la whale tali malo. Ile me ke loa pe ke loa wai po Samoa. Ora wai ua ngofo le beach. Porque le nga palangi. E ko ke loa me nga palangi fa. E alu loa fai le meo ka fao. A le maua la se whale tali malo e ngofo ai. Beach. Me nga ka uela o banga le ka o le beach komoro. Ngofo le beach. Bo whanau Yesu I le whale manu. I le whale manu. I Bethlehem. Wo I taimi e ti ngā ai Maria. A lea o kausu e se whakali malo. Mai Maria Josefa. Se su e se mea se I mapu ai. O ki karikou ngaru kamo tio sa ili se whakali malo. Po I mai o le se whakali malo. E wakukumu ma whakali malo. E mai ia Josefa. Ai koe al fale o mangura bangoa. Mai Maria ani o lava le ngā. O lava le ngā. O le fale. Ua whana wai lo tātou wali I o Yesu. I le fale o manu. Oh! Te mele. Ele mali e le palongo. Amene. Ele e morka ngaka e. Peme. Ame ha pera ai ami o kamala. Ia e kama ai whanga ule Kama koe kala pasa boa. Al kamale.
Le whangau le whalo mangu e ngā balo ia le au perofeta. O mika ma Isaia. Pei o lau tāu atu le perofetanga mika. Pe te le mai whanau mai ai le mai Isaia. A wā u whanau mo i tātou le tama. Fōina mo i tātou le atali. E ilo na ua le malo. O i o le sirisiri ese. O i o le whaipule. O i o le tua e malosi. O i o le li o le file mu. A ke loa le perpetanga a mika. O ke fia le perpetanga a mika. O mai mika. O i o le tupu mai anu mua. O mahu kau lea. O sole. Pai mawa e la le whanau mai o le tangata. O longa winga, o le tupu mai anu mua. O le tupu e le whanau mai. A le iai Maria na kupu. Ai lei fua ina foi tama i manava o Maria. O tupu. Ai o iai le tama i manava o Maria. O le tupu. Ina u whanau mai o ia o le pepe i pale o manu. O le tupu. O ai lau tupu. Mai nei loe le au makoi o sa ili. Tatou sa ili pe i le mauai le file mu. Tātou sa ili pe lo tātou tupo Yesu. Lo tātou sa ili pe ia te o le tua malosi. O e ora tangata o talia Yesu. A vea mali i mapaolo i lo loto. O nofo ai ina. A e o se upu toi whamanatu ni longo atu i ata oe. Awane ia besea le Yesu malo tangata malo loto. Ia vea pea matupu i aso pai pea. Lea o mai lau makau e sa ili a Yesu. Na lato muri le petu. O tangata popoto ma tangata tamamai o ia ona po. Tamai walongo he rota. Iai tangata lo lato o mai e sa ili. Ile tupu o tangata i utaia. Wa, ai fai tau i elita. I le matai o lona tau koe lua. Hoi mai, wa a ami e kangaka ngia he rota. A ua skaulang sili. Ma le au tusi upu. Wa a ami e lingua. O nga pe sili le iai. O whea kāngau mai ai le tupu o iutai. I loa le lei e la ua staulang. E loa e la tusi upu. O petelema pe le valo ia le perfecta mika. Petelema e whana wai. O le sa ilinga rau makoi. E o e lato te whaai o lato mea lopo. E opo alopa atu i le li o Yesu Kirisi. Le o lo ua whanau i whale o manu. Tangata mau mea pe o ngai loa i mea lopa e lato te poina. O le aulo, o le pulmuro, o le pululi pano. O tangata e tele mea. E leo tangata whatanga matiba. Ai makua mau mea. Awa ko uifo i lalo o lato tangata ma le tilema o le mau oa. Ma le tele o le tamaa iwa. Ai alu le fale o manu whanau ai le li o Yesu Kiriso. Ke lo e whainga kākele kangaka mau oa ma le kangaka. E kele mea. O ngā sau i lalo e alu e. Sei fo wai le lopa i le li o Yesu Kiriso. Ese sa ilinga. A he rota. E sa ili e manao e pasiotu i le li o le ola. A lea pe o ne whaitau i e le tala. A kau nuu i ai mo kou loa le me o iai. Ono tomo mai le tau mai atu. Se yo waku fo ye moli ai la me lopa. Ai le se me lopa le lopa. O le me lopa le pasio. Pe un tato i lo le tala. Na fatau nu ina le tangata ne hero tala fa le pasio tia o pepe tamatane ina I petelema. Mai le lua tau sanga ya lu lalo. O se lau we ma e ia vai tau ma le vai taimi. I le vai taimi na whanau mai ai Yesu le li o le ono. O ai o e sa ili.
O e saili pe o saili ala makoi. E te saili pe o saili a Herota. Te o tātou saili lo tātou wali o Yesu Keriso. What kind of love this man give to you and me? Ai ua whanau i pale o manu. O le si whanau noanga e noa e lau e lau o staulanga sili ma lau tusi upu. Le mea whanau wai le li o Yesu. A le i o iai. E le i o po alopa po iai. Ta ropa i le li o Yesu Keriso. Tangata i le tamao a inga i le poto pa le atua. Po le poto i le mta upu silisili. Ai ta ropa e le o e moli a lopa iai i le li. Ai ua whaalia le lopa o le li. I leo po, leo mamoe. I leo whai tau iai le tala. Whai mai le tala aluka. Mai sa iai le nuu leo mamoe. I lea o ngā mea. O longi, kau mai e ko kele leo mamoe. Le nuu leo mamoe. Ai ua nā o leo pō, sa iai, i le keimi ngā laku iai le angena. Amen. Ai ese mela e ola, wanga sa idi. I le afio mai o le lii. I laba lau tā penanga. I laba lau sa ilingo. I laba lau sa ilingo. A wā le toi fio mai o le tātou ali o Yesu Keriso. I le lātou loa ma le lātou sila fia le me whanau a Yesu. A tā lopa e le i o e asi le li o Yesu Keriso. Ono le manatu whai utaia. E le whanau sa matou tupu i sa whale o manu. Manatu le whai utaia. A esa le fina ngalo le tua. Wa ui mai se i tu mawalano. Te loa, o le manatu nā, e te tau on tātou o iai o tātou tangata. I o tātou maua, i a mo mia le loto maulalo. A e kusia i la mio tonu male, a mio tua. Peila o si meono. Si meono o tangata o si taulanga. Pe mai ina wa po walu. Pe mai wa ave le tama se i whapaia. O leisi nā whale. Pale mo Yesu wa abeli il malu. Ah le bele nga e kakau ka ko pai e ka ko kio il malu. Se eu tato falungo longo le tamo Yesu. Ala mai ai lo tato paulo tanga. Ala mai ai le fa manga longa. E ala mai ai lo fa malo longa. E ala mai ai lo manuia. E ala mai ai le file mu tonu o lo ainga. O le ale ve vesi ma le tu na io mei tonu o lo ai. Ali ie. Aya te oe le file mu o le li. O lava le na. Ese le matango fie o le li. Pe ao mai le taimi o ti ngā ma maftianga. Ma vesi. Ona fa pelea oi ta lopa ya ita ai le ai o lo tu mai pele li o Yesu ma tu mai leo te i pai mai le ase me te mana o yai o te le tu na o pe matuoti amen e mai o po valu wa ave le tama o sa pai e le to ino si meona Lea na ia papeai.
Wa wai loe o mata le whaoratanga mai a toe. Wa e saunia I luma o nuu malawa. O le malamalama e wha malamalama I nu ese. Ma le mamalu o lo nuu o Israel. Pero tanga ia si meona. Tangata o le atua. Ai wa lewa nga ngopor ko inga whakalikali. Lan me wa ese ele o skaulaga ko kele o lawaanga le nga o mori mau ia herota. O Yesu e wha ngau I petele. Kelo. O lawaanga le nga o mo amer kala I o ia herota. Me konga le kala. E lako ke malama I me whanau o Yesu. Ka ungo lolo pole le pasamo. Ke ia pōlinga mai. E mangingo lunga. Ai bilibili lang. Olo wingu. E whangenge pulalo. Ai pe inga whaakaaka lunga. Amen. Lala ke loa le lei ale me kakaua pai. A ole tangata la leo si meunu. Pai mai o laia te ia le ami o tua, ma le ami o tonu. Ngai loa e si meono o le tama na whanau I pale o manu. Ngai loa e ana o le tama lea, o le tama Maria, ma Josefa. Na whanau I pale o manu. Sia. Le neiti nā wa lewa tausanga e leito e whaia se tō rua. Ai na nofo I le malu malu. Ma sā ili I le atua. O le meale nā e au ina I o tātou whaia. Se I o tātou whaia lea ngā aluenga pe o na whaia e ana. O le tātou sā ili I le atua I te talo. Ma lea na pomu. Ai meisi o nei vai tau ma nei vai teimi. Tole mea nai whai, e oe mau pe au mai ti ngā, ma mapatianga. Tātou te tā ili le tua I te talo. Tātou te tā ili le tua I le anapongu. Sār me whai ai ma e sumai ma kalamai o au I lumangei. Tātou te tā ili le tua I talo sanga. Ina I alofa mai I lo manaonga. Pale muli o loto. Ale ano pai tau I la matanga o le tātou saulinga. I le kona nei tolo lo mta upu mua, o lona po I pue tolu, o le mta upu e tolu, po I pue e on, sful ma le ono, ma le sful ma le pitu. Tau te leilo e a o le malu au tau o le atua. O lo no foi la nganga o le atua I tonu ia te utou. A fai e whale anga e se tasi, I malu o le atua e whale anga le nā tangata I le atua. A wā e pa ia le malu o le atua o utou lava ia. Ai wha aila ia I le toe tu ina atu e le apostolo o Paulo I le lua o le mtaupu e lima. I le lua kore nito lo mta ukweli. I le matautia o lo tātou fale. E tau ana fio ai le li o Yesu Keriso. Amen. A wā ua mātou lo a whai e le petia lo mātou fale a pitanga fale lalolangi. Fale lea. O le tino lea tātou te iai. O ia te I mātou le fale mai le atua. O le fale e le I whai e lima. O lo tangata. Ma lo tangata. E te tau o na fale I ai Yesu. A fale Yesu I lo fale. E ke loa le sau o fale belave ma fale tonu. A fale Yesu I lo fale. E ke langonga e iai se me e o mai. E le I o mai poi. Nga e loa le ea. O lo iai le tua ia te oi I ti ngā mpanta. Timu ia, laina, manulungia ma whaina le tātou polau.
A fai e fale Yesu I lo loto mo lo loto. Manuia e lo tau nunga. O umala nei tau sanga. O tātou toea se le si iunga o na tau nuu leo tātou. Il wha umaina o le tau sanga a mata le tau sanga pou. Lo usoe lo tua pina ya Yesu Keriso. Ia fale Yesu I lo loto mo lo pina ngalo. Ia tātou whaia pe o na whaia si meona. O I o le tangata a mio tonu a mio tua. E mawalalo ho I lono loto pe o ana le perpeta. O lana ngā luenga e whai e sa ili le tua. I le talo male ana pongi. A whai ele o iai Yesu I lo loto. La me le avea Yesu mali I mapaola I lo pinangalo I le nei a piaki. Il whalinga lo na tau pe tolu o lo na whai upo e lua spulu. O lo tu pele li ma tu I lo loto mo lo pinangalo. E fia fio atu e talisua whaatasi ma oe. Te alopa na winga ese le alopa o le li o Yesu Keriso. Hallelujah. Avea Yesu e whale I lo loto. E manuia I matau nuu manuia lo tangata. Mo ia mo lono finangalo. Ma tau te pāpetai le tua I la upu le nei a fia. E lava ina ia. Langona ma o I o mātou loto le li ie. O lo finangalo. E le mapai o na tu le ie sea le li ie. Ia whatau nuina lo finangalo I o mātou loto le li ie. A veo mātou tangata. Se e whale ai Yesu o mātou ali mo lo mātou paola. E mātou lo file mu mo lo wangalelei le li ie. Mei se whalongo longo la whanau. Ma manuia mai oe I o mātou tangata te tōtasi. Tu mau ia to ele vi inga le li ie. Ai lo nei tangata le pataua. I lo swapa Yesu. Amen.